Komm erbäi! Wat hues du dann do um Réck? Gees du an d'Vakanz? Haha, kucke mer mol wat hei dran ass. 4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex, 7, 8, 9, wat soll haut dann an eiser Wallis sinn? Ah sou, du gees op London, dofir hues du de Rucksak un. Aha, ah jo, a wee gees de besichen? Ah, de Roger ass däi Frënd? Ah, dat ass den Dackel, deen zu London wunnt, mam Nancy. Ah, du waarts op eppes, du brauchs eng Kap, jo, wéinst der Sonn, he? Majo, da bass du jo elo prett, prett fir an d'Vakanz ze goen, op London, jo? Da kucke mer mol, wou s d'iwwerall higees zu London. Nee, Nancy, nee, heescht d'Geschicht vum Alice Tate. Dat ass d'Nancy an de Roger, si wunnen allen zwee zu London. Dat ass do, wou s du higees, he? Da kucke mer zesumme wat si man. D'Nancy an de Roger sinn déi beschte Frënn a si hu vill Spaass mateneen. An do an dëser Geschicht, do erliewen se eppes einfach Fantastesches. Nee, Nancy, nee! Oh, hatt stiicht erëmmer. D'Nancy an de Roger ginn op London. Hei ass de Buckingham Palace, sot d'Nancy zum Roger ee Moien. Ech weess, dass du schonn ëmmer wollts wëssen, wou déi kinneklech Famill lieft. Komm, mir kucken op d'Fënsteren erop, vläit gesi mer jo d'Kinnigin. Mee de Roger wor am gaangen zwee Kanner nozekucken, déi do getrëppelt sinn. Heen huet gesinn, dass déi hir Petzi, hire Petzi leie gelooss hunn. Oh, sot d'Nancy, schnell, Roger, komm mir ginn dohinner an rafen de Petzi op. Mee grad wéi hatt dohinner gerannt ass mam Roger, sot, Nee, Nancy, nee! Buh! Oh, d'Kanner sinn awer traureg, wann si hire Petzi net hunn. Komm, mir sichen se a bréngen hinnen deen zréck. D'Nancy an de Roger si sou schnell wéi de Blëtz duerch d'Stroosse gerannt. Oh, wéi solle mer da jeemools déi Kanner erëmfannen? Pff, pff, oh, sot d'Nancy du wéi se beim Piccadilly Circus do ukoumen. London ass enorm! De clevere Roger huet nogeduecht an huet geduecht, déi zwee Kanner do beim Bus ze gesinn. Schnell, komm mir ginn dohin! D'Nancy an de Roger haten se bal ageholl, wéi d'Nancy geduecht huet, dat wär eng perfekt Plaz fir ze molen. Nee! Wuff, wuff, Nancy, nee! Se sinn du bei der Saint Paul's Cathedral erausgeklommen. Ech mengen, ech gesinn d'Kanner, huet d'Nancy dunn gesot gehat. Se sinn do, direkt do bei den Dauwen! Nee! Wuff, wuff, Nancy, nee! D'Nancy war duerch all déi Dauwen do gelaf. Oh jee, lo sinn d'Kanner awer net méi do. Wou sinn se dann als nächst higetrëppelt? Se si weidergaange bis bei de Londoner Zoo. Ah, do ass eng Rutschbahn. Hm, nee, wuff, wuff, Nancy, nee! A just wéi d'Nancy an de Roger erëm hannert de Kanner hier woren an se am Nationalmusée erëmfonnt hunn, am Natural History Museum, do huet d'Nancy e risege Chaos hannerlooss. Nee, Nancy, nee! Ups, ech mengen et ass Zäit fir schnell erauszegoen hei. Den nächste Stop war de Tower of London. De Roger huet d'Kanner uewen am Tiermche gesinn. Oh, wow, sot d'Nancy, ech hunn héieren, hei wäre wonnerschéi Juwelen. Komm mir gi kucken, fir der unzemoossen an unzeprobéieren. Wann ech glift waarden. Kucku! Nancy! Kuck mech un! Ech kéint de ganzen Dag hei sinn an d'Krounejuwelen umoossen. Mee ech menge mir mussen awer weider, wa mer wëllen déi Kanner do anhuelen. An domadder sinn d'Nancy an de Roger schnell erausgaangen, hopp, op e Boot gehopst an weider. Nee, Nancy, nee! D'Kroun! D'Kroun! Haalt dat Meedchen un, dat huet d'Kroun! Oh, d'Booter si ganz schnell iwwer den Thames gefuer. Dat ass dee Floss, deen do zu London ass. Méi schnell, méi schnell! huet d'Nancy geruff gehat. Ech maache sou gäre Wellen! Nee, Nancy, nee! huet de Roger geruff. Den Thames war voller Wellen an dem Roger säi Mo, dee war och voller Wellen. Wusch! Dong, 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 hunn dem Big Ben seng Klacke gelaut gehat, wéi d'Nancy an de Roger ënnert der Westminster Bridge erduerch gefuer sinn. Roger, sinn dat d'Kanner, déi do an den Taxi klammen? Schnell, schnell, Taxi, fuer deem aneren Taxi no! Oh, mir si sou no bäi! D'Nancy an de Roger sinn dunn erausgeklommen um Trafalgar Square. Dat ass en Desaster, Roger, huet d'Nancy du gesot. Mir hunn d'Kanner aus den Ae verluer. An et si sou vill riseg Leit hei an onsem Wee. Hm, vu wou kann een da gutt kucken, héier? Ah, ech weess et! D'Nancy ass héich op d'Nelson's Column geklommen, dat ass eng Sail zu London. Vun do aus konnt hatt déi ganz Plaz gutt kucken. Den Trafalgar Square war voller Leit aus der ganzer Welt. Mee wou sinn dann déi zwee Kanner? Déi zwee Kanner ware sou iwwerrascht, e Meedchen uewen um Nelson's Column ze gesinn, dass se direkt dohinner gerannt sinn. Wat mëss du dann do? hunn déi zwee Kanner gelaacht. Ma ech hunn iech gesicht. Kuckt, ech hunn eppes fonnt, wat dir verluer hutt, sot d'Nancy dunn. Dat klengt Meedchen huet de Petzi a säin Aarm geholl. Hatt huet e fest gedréckt, war sou frou mat deem. O, merci, sot de Jong. Mir waren duerch ganz London ënnerwee, fir eis Frënn anzelueden fir eng Téiparty. Wëllt dir zwee och op d'Téiparty kommen? An du wäers net roden, wou déi Party ass. Déi war nämlech am Buckingham Palace. D'Kanner si vun der kinneklecher Famill. Oh, dat war eng wonnerschéin Party mat Kuchen a Limonad a Glace a Milkshake a Pudding. Alles gouf et do wat ee gären hat. Iwwerall si Ballonë gewiescht. De Roger, dee war immens frou, säin Dram ass an Erfëllung gaangen. Woah, d'Queen, d'Kinnigin gesinn ech do, huet e sech geduecht gehat. Mä dunn war d'Nancy op eng Kéier verschwonn. Hatt huet sech aus dem Stëbs gemaach an sech an enger Kummer verfuusst. Huet sech do an d'Bett geluecht, war sou midd. Jo, dat war jo och e flotten Dag, dat. Jo, gutt Nuecht, Nancy. Gutt Nuecht, Roger. A Lumpi, huet et der gefall beim Roger? Ech gesinn, du has den Téi immens gär op der Téiparty, du hues e souguer mat heem bruecht. An e Mini Big Ben. Gell Lumpi, d'Besiche vun enger Stad mécht ee richteg midd, 't huet een awer vill Spaass dobäi. Ma da rascht elo gutt, da kënne mer nämlech d'nächste Kéier de Kanner eng nei Geschicht erzielen. Äddi Kanner, bis geschwënn!